Bukan virus corona kali ini, Cina dihebohkan dengan suara misterius yang menyerupai suara hewan besar. Banyak yang percaya suara itu adalah suara makhluk mitologi Cina, yakni naga. Dalam rekaman video yang diunggah di YouTube tanggal 1 Juli 2020, terdengar suara misterius terus terdengar dari arah lembah dekat desa Jiangqiang, Xionshui, Provinsi Guizhou, Cina. Suara itu menyebabkan kepanikan di antara penduduk setempat. Seperti dilansir dari China News, agensi mencoba menghubungi kantor propaganda Komite Partai Weining County pada 2 Juli pagi. Diketahui pejabat berwenang, kota Weining telah mengirim delegasi yang terdiri dari tim pencegahan gempa bumi dan mengurangi bencana, tim sumber daya alam dan lainnya untuk melakukan investigasi. Namun setelah penyelidikan awal, kabar dari pejabat menyatakan tidak ditemukan adanya kegiatan geologi di sekitar sumber suara yang belum jelas diketahui. Tidak ada gejala yang jelas menjelang munculnya gempa bumi. Posisi lereng secara keseluruhan saat ini cukup stabil, tidak diketahui dari mana asal suara misterius itu. Bahkan menurut Sina melaporkan pada 2 Juli sore bahwa dampak dari suara misterius itu, desa Jiangqiang, Xionshui, menjadi populer karena banyak orang penasaran ingin mendengar suara misterius itu. Mereka tertarik datang menyaksikan kebenarannya. Bahkan ada warga yang datang dari Kunming dan provinsi lain karena ingin melihat yang mereka sebut naga. Namun para ahli binatang mengungkapkan bahwa fenomena menggemparkan itu sebenarnya berasal dari burung butan kuail berkaki kuning. Ocehan binatang itu memang dikenal sangat memegahkan telinga, terutama saat musim kawin mereka akan bernyanyi sepanjang hari. Badai pasir yang melanda Cina telah mengubah warna langit negeri Tiongkok itu menjadi kuning dan matahari berubah menjadi warna biru. Peristiwa itu terjadi di ibu kota Beijing pada minggu lalu. Badai debu itu merupakan badai kedua yang menghantam ibu kota Cina sebelumnya terjadi pada Sabtu dan memicu langit berubah menjadi jingga. Badai pasir dipicu hembusan angin dari Mongolia yang tengah dilanda kekeringan dan wilayah barat laut Cina. Alhasil jarak pandang di kota itu berkurang, serta puncak gedung pencakar langit tertutup badai pasir. Para pejalan kaki terpaksa menutup mata saat hembusan angin yang disertai debu menyapu jalanan yang dilalui. Mengutip SCMP, kondisi cuaca yang buruk tidak menyurutkan antusiasme wisatawan untuk melancong ke beberapa tempat seperti ke museum dan Taman Yuyuantan di Beijing. Lembaga Meteorologi Cina mengeluarkan peringatan akan adanya badai sejak Jumat. Lembaga itu memperingatkan akan ada badai pasir yang menyebar dari Mongolia ke provinsi Cina Utara, termasuk Mongolia Dalam, Shanxi, Liaoning, dan Hebei. Saat badai pasir melanda Beijing pada minggu pagi, tingkat polusi naik ke level maksimum 500. Kadar polutan PM10 dapat menembus paru-paru melewati 2000 mikrogram per meter kubik. Mengutip The Guardian, selain itu jumlah kadar PM2,5. Terdapat partikel kecil yang dapat menembus aliran darah mencapai 462. Organisasi Kesehatan Dunia merekomendasikan batas minimum kadar polutan standar PM2,5 harian di udara hanya 25. Badai juga menyebabkan kelumpuhan bandara di Mongolia Dalam. Setengah penerbangan telah dibatalkan dari bandara Baotou dan Xifeng karena jarak pandang yang buruk. Kepala Prakirawan Pusat Meteorologi Observatorium Cina, Zhang Tao mengatakan, wilayah Cina Utara dan Barat Laut memiliki penurunan curah hujan dan salju sejak Februari. Hal ini menyebabkan kekeringan dan cuaca berdebu serta didorong oleh kekuatan angin. Jarak pandang di Beijing pun turun drastis. Puncak dari sejumlah besar gedung pencakar langit tak lagi bisa terlihat, sementara para pejalan kaki harus menutup mata mereka agar tak kemasukan debu. Badan Meteorologi Cina telah mengeluarkan peringatan akan adanya badai pasir. Zhang Tao, pejabat perakiraan cuaca Badan Meteorologi Cina, mengatakan rendahnya curah hujan dan salju di utara sampai barat daya Cina dan naiknya suhu sejak Februari menyebabkan kekeringan dan cuaca berdebu. Masyarakat Beijing, Cina dikabarkan melihat matahari berubah warna menjadi biru dan langit menjadi kuning akibat dari badai pasir. Badai pasir juga terjadi pada Sabtu dan membuat langit di sana berubah menjadi kuning. Badai pasir itu dipicu oleh hembusan angin dari Mongolia dan kawasan gurun di barat laut Cina. Alhasil Beijing penuh dengan partikel-partikel debu yang berbahaya bagi kesehatan. Jarak pandang turun drastis. Badan Meteorologi Cina telah mengeluarkan peringatan akan adanya badai pasir yang terjadi di Mongolia, Mongolia Dalam, Shanxi, Liaoning, dan Hebei. Daerah-daerah itu berada di sekeliling Beijing. Badai pasir besar melanda kota Dunhuang, Cina pada Minggu. Foto-foto menyeramkan saat badai pasir terjadi pun bertebaran di internet.
Di luar bencana itu, kota Dunhuang di Provinsi Gansu, Barat Laut Cina menyimpan pesona sejak berabad lalu. Dunhuang merupakan sebuah kota kuno di Cina yang terletak di perbatasan Provinsi Gansu, Qinghai, dan Xinjiang di Barat Laut Cina. Dunhuang terletak di sekitar Gurun Gobi yang cuacanya terkenal ekstrim. Pada zaman dahulu, Dunhuang merupakan kota yang menjadi pusat jalur sutra yang membentang dari tengah hingga timur jalur sutra. Kota yang dijuluki Zhazhou atau padang pasir yang indah ini menjadi salah satu destinasi wisata yang khas di Cina. Yang pertama, Mingshan Hill and Crescent Moon Spring. Nama Mingshan Hill memiliki arti bukit bernyanyi dan Crescent Moon Spring memiliki arti sumber mata air. Alasan diberi nama seperti itu karena bukit gurun pasir ini akan mengeluarkan suara seperti melodi jika ditiup angin kencang. Fakta unik selanjutnya yaitu oasis yang terdapat di tengah gurun tersebut memiliki bentuk mirip bulan sabit. Wisata ini salah satu destinasi gurun favorit di Cina, karena selain bentuknya yang mengelilingi oasis, orang bisa menikmati suasana gurun pasir seperti di Timur Tengah. Di sini, pengunjung juga bisa naik unta bakterian yang hanya ada di kawasan gurun Asia Tengah. Di gurun ini juga ada bukit yang tingginya mencapai 250 meter. Ada tangga naik yang disediakan untuk membawa pengunjung ke puncak bukit. Turunnya ada beberapa alternatif, bisa dengan berjalan kaki, menahan gravitasi, atau menggelinding di pasir. Yang ketiga, Benteng Yumen Gate Pass. Benteng yang dikenal dengan nama Benteng Yumenguan ini terletak di jalur sutra sebelah utara. Benteng ini dulunya adalah bagian dari tembok besar Cina yang dibangun pada masa dinasti Han. Tembok ini berfungsi sebagai pos segala bentuk transaksi mulai dari jual beli sutra, porselen, teh, rempah-rempah, buah, hingga penyebaran musik dan agama. Saat ini benteng ini hanya tinggal seonggok batu raksasa karena tergerus angin dan erosi. Untuk sampai ke Yumenguan bisa ditempuh dengan naik kendaraan selama 3,5 jam dari Dunhuang.